warzuqna rizqan wasi'an wa thayyiban wa anta khairur raziqin wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim warhamna wahdina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-mufassiruna rahimahumullah ta'ala wa qala masyayikhuna rahimahumullah ta'ala wa hafizahumullah ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim wa amadana bi anwarihim wa bi asrarihim wa bi nafahatihim fid darain amin ila anqal. Ayat pinten iki? 26. Surat An-Nahl ayat 26. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fathih. Ini fathih. Aman kan ana Cak Haris atau Cak Hakim pun dibunuh gawe kopi ya. Kopi ya. Ambek banyu putih ya. Air putih hangat ya sama kopi ya. Cak Hakim atau Cak Haris. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qad makaral ladzina min qablihim fa'atallahu bunyanahum minal qawa'idi fakharra 'alaihimus saqfu min fawqihim wa atahumul azabu min haitsu la yash'urun. Summa yaumal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna syuraka'i alladzina kuntum tushakkuna fihim. Qala alladzina utul ilma innal khizyal yawma was-su'a 'alal kafirin alladzina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim falqaw salama ma kunna na'malu min su'in bala innallaha 'alimun bima kuntum ta'malun. Fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha falabisa mathwal mutakabbirin. Wa qila lilladzina ittaqaw madza anzala rabbukum qalu khairan lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanatu wa ladarul akhiratu khairu wa la ni'mad darul muttaqin. Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtihal anharu lahum fiha ma yasha'una kadzalika yajzillahu muttaqin alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik kadzalika fa'ala alladzina min qablihim wa ma dhalahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Fa'asabahum sayyi'atu ma 'amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Wa qala alladzina asyraku law syaa Allahu ma 'abadna min dunihi min syai'in nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min syai'. Kadzalika fa'alal ladzina min qablihim fahal 'alar rusul illal balaghul mubin. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghuta faminhum man hadallahu wa minhum man haqqat 'alaihi dhalalah. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin.
in takhris ala hudahum fa innallaha la yahdi man yudhillu wa ma lahum min nasirin wa aqsamu billahi jahda imanihim la yab'asullahu man yamut bala wa'adan alaihi haqqan walakinna aktsaran nasi la ya'lamun wala yubayyina lahumul ladzi yakhtalifuna fihi wal ya'lamal ladzina kafaru annahum kanu kazibin innama qawluna li syai'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun walladzina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu walanubawwi'annahum walladzina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasanatan wal ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun alladzina sabaru ala rabbihim yatawakkalun wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar nggih. Ngaji poso-poso udan ganjaran ditambah akeh. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pat makaro teman-teman gawe rekodaya sapa alladzina wong akeh koming qablihim saking sadurunge kafir Quraisy wa huwa utawi alladzina min qablihim iku Namrud raja Namrud bana bangun sapa Namrud sorhan ing panggung gedhe dhuwur tawilan kang dawa mergo apa lias uda supaya munggah sapa Namrud minhu saking sorh ila sama maring langit liyuqatila supaya mateni sapa Namrud ahlaha ing penduduk langit. Wah, dia nantang Gusti Allah. Wah, mana itu Tuhannya Ibrahim? Aku enggak percaya. Coba dia merasa sebagai raja di Babilonia. Dia memerintahkan Haman tasopo iku. Haman iku menteri ini Fir'aun. Memerintahkan Perdana Menterinya untuk membangun menara yang tinggi. Dia akan membunuh malaikat atau apapun. Akhirnya fa'ata moko nekani sapa Allah Gusti Allah. Eko soda tegese nyejo sapa Allah bunyanahum ing bangunane alladzina min qablihim minal qawaid saking pira-pira apa jenenge pondasi-pondasi al asas tegese pondasi. Gusti Allah farsala mongko ngutus sapa Allah ngirim alaihi ngatasi al bunyan ar-riha ing angin wazalzalatalan gempa bumi. Wah, fahadamat mongko ngrubuhake apa azzalzalah ha ing alqawaid. Ambek Gusti Allah cukup dikirim angin, cukup dikirim gempa, sak cuwil gempa wae langsung rubuh. Fa kharra mongko bubar ceblok alaihim ing atase alladzina min qablihim apa as-saqfu panggung utawa apa jenenge atap-atap min fauqihim saking dhuwure alladzina min qablihim ay wahum hal utawi alladzina min qablihim iku tahtahu ing dalem sorsore as-saqf. Ambek Gusti Allah pada saat mereka sudah di dalam puncak penentangannya berkumpul di bawahnya, kemudian sudah mau melihat kontestasi membunuh Allah. Wah, tapi ambek Gusti Allah gak perlu diapa-apa, cukup dikirim gempa bumi ambles sak bangunane sak ngeblesi wong sing nduk nisore. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa atalan teko hum ing alladzina min qablihim hum al azab siksa al azab siksa min haitsu la yash'urun saking sekirane la yash'uruna ora padha krasa sapa alladzina min qablihim. Bismillahirrahmanirrahim. Min jihatin saking arah la tukhtaru kang ora den krentek apa jihah bibalihim kelawan atine alladzina. Siksanya itu ternyata datang dari perkara yang tidak disangka-sangka. Apa itu? Dia membangun panggung untuk melawan Allah. Ternyata justru panggung itulah yang membunuh dan membinasakan mereka. Itu min haitsula yash'urun. Wakila lan jarikil hadza utai iki iku tamsilun perumpamaan la fasada ma abramuhu minal makribir rusul li ifsadi ma krono atau kedue ngrusak perkara abramu kang ngokohake sapa alladzina min qablihim hu ing ma. Apa itu? Apa yang mereka bangun, apa yang mereka kokohkan minal makri saking rekodaya birrusuli kelawan pira-pira rasul utusan Gusti Allah. Fatih golekno banyu putih tak? Banyu putih sing adem. Iki wis sembarang. Banyu putih, banyu biasa. Nang gelas tarung apa botol ngelak aku. Volumenya sampean gedekno cak, sapa mijal. Volumenya gedekno. Ben gak alam hujan. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Summa yaumal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna syuraka'i alladzina kuntum tusyakuna fihim qala alladzina utul ilma innal khizyal yawma wassu'a 'alal kafirin. Summa yaumal qiyamati moko nuli dina kiamat yukhzihim ing dalam dina kiamat yukhzihim nginohim ing alladzina min qablihim. Ayu zilluhum tegese nginohum ing alladzina min qablihim wa yaqulu lan ngundika sapa Allah Gusti Allah lahum mari alladzina min qablihim ala lisanil malaikati ngatasé lisani malaikat taubikhon krana ngino-ngino. Aina iku ing dalem endi syurakai iku ing dalem endi syurakai utawi sekutan-sekutan ingsun zakmikum kelan penyangka sira kabeh. Orang-orang musyrik, mana itu sekuton-sekuton yang kalian kan anggap itu adalah sekutonku kata Allah melalui lisannya malaikat. Alladzina rabbana akeh kuntum kang ana sapa sira kabeh al musyrikun iku tusakuna padha nulayani sapa al musyrikun. Tukhalifuna tegese nulayani sapa al musyrikun al mukminina ing wong kang padha mukmin. Fihim ay fi sya'nin ing dalem kahanane syurakai. Ola ayakul muko jawab sapa alladzina wong akeh. Ola dawuh sapa ngendika sapa wong akeh. Utu kang den paringi sapa alladzina al ilma ing ilmu. Banyu adem ya. Banyu adem. Ya. Ini panas ini. Panas.
Alhamdulillahirabbil alamin. Sing jawab malah wong mukmin. Mergo apa? Mergo wong musyrik ora iso jawab. Meneng klekep. Lah, wong musyrik endi sekuton-sekuton sing mbok nyangka iku sekutonku. Gak iso ngomong. Sing jawab malah wong mukmin. Sapa iku alladzina utul ilma minal anbiya, bayani sing pira-pira nabi wal mukminin lan pira-pira mukmin. Innal khizyal yauma was-su'a 'alal kafirin. Innal khizya sunni al khizyu. Ini kehinaan al yauma indal dina was-su'alan Allah iku 'alal kafirina tetep ing atase wong kafir kabeh. Yaquluna padha ngucap sapa alladzina utul ilma hu ing innal khizyal yauma was-su'al kafirin syamatatan krono geguyu bihim kelawan alladzina apa jenenge al musyrikun alladzina musyrikun alladzina rupane wong akeh niki kula ngaji niki kula catet pas tanggal dina Ahad 5 Rajab tahun 1422 berbarengan dengan tarikh 11 atau 20 September 2001. Pokoknya tanggal atau beberapa hari setelah rusak atau dibomnya WTC itu. Terlepas soal WTC itu dibom sapa tak sapa, iki ana hubungane iki. Dadi Haman niku utawa sapa Namrud iku mbangun menara gawe nentang Gusti Allah. Mongko menara iku malah ambek Gusti Allah digawe mengazab daripada Namrud. Nah, apa iku WTC dibangun mergo nentang Gusti Allah terus dihancurno alam. Wah itu kan nanti terorisme Gus apa? Aku rak bahas soal terorismenya. Soal bagaimana Allah kadang-kadang membuat seni di mana Allah mengazab suatu kaum justru dengan sebuah alat atau sesuatu yang oleh kaum itu diandal-andalno. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina rupane wa akeh tatawaffa kang nyabut mateni hum ing alladzina sapa al malaikatu malaikat. Kalimat tatawaffa iku mau bil ya'i wat ta'i. Ya tawaffa saged tatawaffa saged. Kenapa kok ya tawaffa saged? Mergo fa'ile malaikat tapi ada fasilnya. Domir pemisahnya sehingga ya tawaffa pakai mudzakkar, fa'ile malaikat nganggo muannas. Saged. Nek tatawaffa jelas padha muannasi. Dzalimi ing wong kang padha dolim angfusihim ing awak dhewe ne alladzina orang-orang yang dimatikan oleh Allah karena kedolimannya mereka kepada dirinya sendiri. Dengan apa? Bil kufri kelawan kekufuran. Fa'alqau moko nibaate as-salama ing kedamaian. Wah wis meh dipateni malah mengangkat bendera putih. Angqadu tegese tunduk sapa alladzina tatawaffa. Wastaslamu lan pasrah indal mauti ing dalem semesta mati. Qailina ali padha ngucap sapa alladzina ma kunna na'mal min su. Ampun Gusti kula mboten lapo-lapo. Lho kok enak men cung. Wis sepanjang hidup berbuat kezaliman, begitu diazab kok ngarani kok menganggap dirinya suci tidak berbuat kesalahan apa-apa. Ma kunna ora ana sapa kita ku nak malung lakoni sapa kita min su'in saking keoloan. Syirkin tegese kemusyrikan. Fataqulu mukon jawab sapa al malaikatu malaikat. Bala, oh yo gak. Sampeyan iku biyen mula wis
Elingno mbek nabi sing diutus Allah. Ojo gaman musyrik, ojo gaman nglakoni kedoliman. Wah, innallaha astune Gusti Allah iku alimun mirsani bima kelan perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tak malu napa padha nglakoni sapa sira kabeh. Sesungguhnya Allah Maha tahu, gak usah kakek alasan marang Gusti Allah, gak usah alasan Gusti Allah. Nang malaikat wae lho, malaikat ngerti. Kok sampai lapor Gusti Allah jare gak nglakoni apa-apa. Wah, blegedes. Wah, tertolak itu. Fayu jazi mau kembali sesapa Allah kum sira kabeh bihi kelawan syirkin atau su'in. Wa yuqalu lan diucapno lahum maring alladzina tatawaffahumul malaikatu dzalimi anfusihim atau al-kufar. Fadkhulu moko padha mlebu sapa sira kabeh abwaaba jahannam ing pira-pira pintu-pintune jahanam. Khalidina halis lawas-lawasi fiha ing dalam jahannam. Fala bisa moko saeleke apa maswa ai makwal mutakabbirin gon baline wong kang takabur. Maka sungguh itulah seburuk-buruknya tempat orang kembalinya orang yang suka takabur. Wakila lan jarkil lilladzina taqau. Sementara bagi orang-orang yang beriman wakilan den takokake lilladzina kedung akeh attaqo kang padha wedi sapa alladzina asyirka ing kemusyrikan yaitu almukminun. Madza anzala rabbukum? Kilo saiki coba tak bandingno ambek wong sing apik-apik. Mas, kan santri, Mas santri. Bapak-bapak mukmin, apa yang diperbuat oleh Allah kepada kalian? Madza ing opo anzala nurunake sapa rabbukum pangeran sira kabeh? Oh, lu padha jawab sapa alladzina taqau. Khairon, wah saestu matur suwun, sae. In illadzina kedue akeh asanu kang padha bagus sapa alladzina ai bil iman iklan nglakon iman fi hadid dunya ing dalam ikilah donya hasanatun utai kebaikan. Saestu matur suwun Gusti, saestu matur suwun malaikat. Kami yang melakukan ini adalah alhamdulillah mendapatkan kebaikan. Ay hayatun thayyibatun tegese urip sing enak. Wala darul akhirati lan yektene utawi oma akhirat iku khairun luwih enak meneh. Nang donya wis enak, nang akhirat tambah enak. Allahumma amin. Dadi wong sing wedi maring Allah kanthi nggawa iman, kanthi ora musyrik, iku nang donya mesti urip enak. Lho Gus, kadang-kadang kok ana wong mukmin marat napa ngeten iki. Lho, sak melarate wong mukmin iku nikmat mergo apa? Mergo percaya kehidupan dunia yang serba seperti ini itu adalah kehidupan yang sementara. Dia tidak merasakan kesulitan apapun atau kerupukan apapun karena perasaan dirinya bahwanya hidup di dunia itu hanya sementara. Beda nek wong kafir. Wis urip enak iku ya azab, urip gak enak ya tambah azab double-double. Wala darul akhirati yektine utai urip akhirat ai al jannatu tegese surga iku khairun luwih api minat dunya tinimbang ing dalam dunya. Wa malan perkara fiya ing dalam dunya. Wa qala dawuh Allah taala Gusti Allah membenarkan itu semuanya. Wala ni'madarul muttaqin ya saapi-apike omah sing wong wedi maring ingsun kata Allah. Wala ni'mal lan iktine sak bagus-baguse apa darul muttaqin rumah orang yang wedi maring Allah yaiku surga. Iya ya utai jannah. Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtihal anhar. Jannatun utai pira jannatu adnin utai pira-pira surga aden ai bima iqamatin tegese rumah tinggal mubtadaun iku rupa mubtada khabaru kang utai khabar mubtada yadkhuluna iku padha mlebu sapa almuttaqun ha ing jannatu aden tajri kang mili-mili minta dia ing dalem sor-sori jannatu aden apa al anharu pira-pira bengawan-bengawan
lahum kedue al muttaqin fiha ing dalam jannat ma utai perkara. Jadi rumah tinggalnya serba nyaman. Satu. Nomor 2 indah. 2 nyaman dan indah. 3 apa yang dimaui tercukupi. Loh, nyaman, indah dan memenuhi kebutuhan. Ma yasyauna ma utai perkara yasyauna kang kersa sapa alladzina. Kadzalika temkun-kunu subal muttaqun. Kadzalika temkun al jaza bawalsan. Yajzi balasi sapa Allah Gusti Allah al muttaqina ing wong kang padha wedi maring Allah Subhanahu wa taala. Sapa iku rupane? Alladzina rupane wong akeh nak tun iku dadi naat. Tatawaffa kang mateni atau mengambil nyawa. Hum ing alladzina. Iki isine al-muttaqun. Sapa sing mengambil nyawa hum sapa al-malaikat malaikat. Thayyibina haliu kang suci-suci. Ai tahirina tegese kang suci-suci minal kufri saking kekufuran. Yaquluna padha ngucap sapa al-malaikah lahum maring al-muttaqun utawa al-muttaqin indal maut ing dalem semasa mati. Salamun alaikum. Selamatan atas kalian. Selamat ya. Congratulations. Selamat dan sukses. Salamun utai keselamatan alaikum netepi ngatasi sira kabeh. Wa yuqalu diucapno lahum maring al-muttaqin fil akhirati ing dalem akhirat. Udkhulul jannata. Udkhulu mlebu sapa sira kabeh al jannata ing surga. Bima kelan perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tak maluna padha nglakoni sapa sira kabeh. Silakan masuk surga sebagai penghargaan atas apa yang kalian lakukan. Maknane piye? Apa ae dhewe Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apakah orang mukmin itu masuk surga karena amalnya? Bukan, karena fadlnya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi fadlnya Allah itu sudah dirumuskan di dunia bahwasanya siapa yang menamila solihan min dzakarin au unsa falanuhyannahu hayatan thayyibah. Siapa saja yang beramal soleh, siapa saja maka akan dihidupkan dengan kehidupan yang baik. Ya termasuk di dunia dan di akhirat. Hal yang duruna hal aimatang ma yang duruna apa to padha ngenteni sapa al kufar ay yang tadiru tegese padha nunggu-nunggu sapa al kufar wong kafir-kafir illa an ta'tiyahum kejaba yen teko hum ing al kufar bitta'i wal ya'i sapa teko nekani hum al kufar sapa al malaikat malaikat diqabdi arwahihim krana utawa keduwe nyabut ruh-ruhnya al malaikat. Au ya'tiya utawa teko apa amru rabbika urusan pangeran sira. Au ya'tiya utawa teko apa amru rabbika perkarane pangeran sira. Al azab rupane siksa awil kiamat utawa dina kiamat al mustamilatu kang mencakup apa al kiamah alaihi mengatasi al azab. Kemarin kan ayatnya dimulai dari surat An-Nahl itu ata amrullahi fala tasta'jiluh. Ata wis teko atau ata bakal teko apa amrullahi azabe Gusti Allah kedue wong kafir. Fala tastajilu aja sampe aja ngarani aja apa padha ngagi-ngagi. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Jadi ayat ini menceritakan tentang penjabaran daripada ayat pertama surat An-Nahl ada amrullahi fala tasta'jiluh. Jadi kalau sini sudah auyati amru rabbik, sudah datang itu azabnya Allah. Kadzalika qadim kunu ay kama fa'ala haula. Kadzalika qadim kunu kama fa'ala qadim oleh nglakoni sapa Allah fa'ala nglakoni Allah haula mukun kunu alladzina fa'ala nglakoni sapa Allah alladzina ngakeh min qablihim saking sadurunge alladzina sapa iku bayane alladzina min qablihim minal umami saking pira-pira umat kazzabu kang wis padha ngorohake sapa al umam rusulahum ing rasul-rasul umat fauhlaku
atau fa'ahlakum saged. Fa'uhlaku moko den binasake sapa fa'uhlaku moko den binasakan sapa al umam. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wa ma zalamalan ora zalim hum ing alladzina sapa Allah Gusti Allah bihlakihim kelawan oleh membinasakan alladzina min qablihim bi ghairi dzambin kelan tanpa dosa. Tidak mungkin Allah berbuat aniaya kepada mereka. Walakin tetapi nikanu ono sapa alladzina min qablihim anfusahum ing awak dhewe alladzina iku yadlimuna padha zalim-zalim kabeh. Tetapi mereka sendiri yang berbuat zalim atas dirinya sendiri bil kufri kelawan kekufuran. Fa asabahum sayyi'atu ma 'amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Fa asaba moko mekenani hum ing alladzina apa sayyi'atu ma 'amilu kejahatane perkara ai sayyi'atu ma 'amilu keolonane perkara amilu kang padha nglakoni sapa alladzina min qablihim ai jazaa'u tegese balasane sayyi'at. Kemudian menimpa kepada mereka keburukan atas apa yang mereka lakukan. Apa itu keburukan atas yang mereka lakukan? Mereka melakukan keburukan yaitu kekufuran, kemusyrikan, maka keburukan yang dihasilkan yaitu azab. Ai jazaa'u tegese balasane azab, balasane sayiat. Wa haqalan noto nazala tumurun bihim kelawan alladzina min qablihim apa ma perkara kang ana sapa alladzina bihi kelan ma iku yastahziuna padha ngece-ngece geguyu nyata apa yang menimpa kepada mereka yang sebelumnya mereka tantang-tantang atau mereka istihza geguyu. Alhamdulillah. Wa qala alladziina asyraku law syaa'a Allahu ma 'abadna min dunihi min syai' nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min syai' kadzalika fa'ala alladziina min qablihim fahal 'alal rusuli illal balaghul mubin. Wa qala ngucap sapa alladziina wong akeh asyraku kang padha musyrik sapa alladziina. Orang-orang musyrikin Makkah itu mengatakan Lausya Allah, lausya Allah menungkerso sapa Allah, ma'abadna moko ora bakal nyembah sapa kita min duni saking liyane Allah, min saking suci-suci. Wa zalika li anna ma yaghdabullah wa la yasullahu minhu darar wa ma yurdihi la yasullahu min nafwan. Bal makna zalika annahu yu'aqibu ala ma yaghdabu wa yusibu ala ma yurdi bi khilafil ibad. Yu'aqibu ala ma yughdibuhu wa yusibu ala ma yurdi. Faridahum lazimun iradati. Li anna ma yurdi min hasilahu lahum bil aqli. Fa huwa waqinun bi iradati. Wa ma yughdibuhum yahsul lahum min darar. Fakhrum fi iradih wal kufar qad sawu bainal khaliq wal makhluk faqulu ma qalu wal maksud min hadits sibha ibtalu irsal rasul wa ja'alu abasan qala ta'ala dzalika ta'ala Allah ta'ala ngeten Cak wong musyrikin ngoten law sya Allah ma abadna nek Gusti Allah kersa ma abadna ora bakal nyembah sapa kita min duri saking Allah min saking suci nahnu ya kita wala abauna lan ora leluhur kita wala haramna lan ora bakal ngaramno sapa kita min dunihi saking liyane Allah min saking suci minal bahairi bayan saking pira-pira wasawa'i bilan pira-pira
Apa iki? Sampeyan golek iki sapa? Bahair apa? Sawaib. Fa isyrakuna maka utawi sekutone kita atau kemusyrikan kita jare musyrikun wa tahrimuna lan ngaramnone kita iku bimasyiatihi kelawan kersane Allah. Fawa maka te Allah iku radin ridho bi kelawan isyrakuna wa tahrimuna. Qala dawu sapa Allah taala kadzalika fa'ala alladziina min qablihim fahal 'alar rusuli illal balaghul mubin. Kadzalika jawabane Gusti Allah piye? Ya koyo ngene iku. Kadzalika kanggo fa'ala lakoni sapa alladzina akeh min qablihim saking sadurunge al musyrikun. Ai kadzabu tegese ngorohake sapa al musyrikun atau alladzina min qablihim rusulahum ing rasul-rasule alladzina fima ing dalam perkara ja'u kang teka sapa al musyrik al rusul bihi kelawan ma fahal ala rusul ma ala rusul tegese fama ala rusul muka ora ana ing ngatasi pira-pira utusan fal ala rusul muka ora ana ing ngatasi pira-pira utusan illal balaghul mubin kejaba penyampaian al mubin kang cetha jelas ai illal balagh kedu nyampeake al bayyin kang jelas walaisa ora alim ngatasi ar-rusul apa hidayatun hidayah. Para rasul itu oleh Allah tugasnya hanya menyampaikan, mengajak, menjelaskan. Tapi masalah hidayah itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Walaqad ba'asna, yaktine teman-teman ngutus sapa kita Allah fi kulli ummatin ing dalam saben-saben umat, rasulan ing utusan. Ai kama ba'asna ka fi haula kaya dene kama ba'asna kedin oleh ngutus sapa kita Allah ka ing panjenengan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi haula ing dalam kono umat. Apa iku isi utusan Rasulullah? Ani'budullah, ani'budu ai bi ani'budu kelawan sedeni kelawan padha nyembah sapa sira kabeh Allah Gusti Allah. Wahidu tegese mentauhidkan sapa sira kabeh hu ing Allah. Wastani bulan ngedoi sapa sira kabeh atau taing tauhid atau berhala-berhala. Al-ausan tegese pira-pira berhala-berhala. Anta'budu ing yen nyembah sapa sira kabeh ha ing ausan. Faminhum mongko setengah saking rasul umat man utai wong hada kang paring hidayah sapa Allah Gusti Allah. Fa amana mongko dadi iman, gelem iman. Wa minhum lan setengah saking umat man utai wong hakot kang nyoto ai wajabat tegese wajib ale ngatasi man apa adzalalatu kesesatan fi ilmillah ing dalam ilmu Gusti Allah. Falam yu'minu moko ora gelem iman. Falam yu'min moko ora gelem iman sapa man haqqat alidolala. Fasiru moko padha lumaku sapa sira kabeh. Ya kufaru Makkah, wong kafir-kafir Mekah. Fil ardi dalam bumi. Maka bergeraklah di muka bumi. Lihatlah. Fangduru moko padha ninggalana sapa sira kabeh. Kaifa hale kaya apa kana ana apa akibatul mukazzibin. Pungkasane akibate wong kang padha ngorohake. Akibatul mukazzibina pungkasane wong kang ngorohake. Ngorohake rusulahum ing rasul-rasule al-mukazzibin minal halaki bayani saking kerusakan kebinasaan. Terus ngeten Pak Mas. Jadi para musyrik di Makkah itu mendebat Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka diajak iman ora gelem. Wis ngono, ketidakmauan mereka beriman mereka memberikan alasan karena itu adalah tanggung jawab Allah. Lho kok penak men? Nek pancen iku tanggung jawab Gusti Allah. Bahwasanya mereka tidak beriman itu adalah memang urusan Gusti Allah. Justru urusannya Allah itu mengajak iman mereka dengan mengirim Rasul itu sendiri. Mengirim Nabi Muhammad untuk mengajak mereka iman. Kalau mau mengikuti Nabi Muhammad dengan beriman berarti dalam cakupan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Tanggung jawab Allah. Lah nek dia gak gelem ditanggung jawab dhewe. Lah niki perdebatane tengene ilmu tauhid makin dawa permasalahan ini. Jadi ngene ucapane wong musyrik. Muhammad
Awake dhewe jare wong musyrik iku. Awake dhewe musyrik lho wis kersane pangeran. Kowe lha apa melok-melok urusan? Insya Allah ma'abadna min duni min syai'. Iki urusan pangeran. Awake dhewe musyrik nyembah ora memusyrikkan pangeran. Iku yo sing tak lakoni yo sing dilakoni leluhur kami urusan pangeran. Kowe ora usah melok-melok. Nah, iki wis pangeran sing ngatur kabeh lho. Iki berarti melemparkan tanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana justru Allah bari'un minhu, terbebas dari itu. Karena justru Allah mengajak mereka beriman kepada Allah, tidak memusyrikkan Allah. Buktinya apa? Ya buktinya Allah mengutus Rasul itu untuk mengajak mereka. Nah, terus bagaimana? Apakah perbuatan mereka di luar kehendak Allah, irada Allah? Nah, niki panjang. Penjabaran ini ngeten, Cak. Perkara iku ana sing diridhoi, ana sing dikersakno. Ana sing diridhoi Allah, ana sing tur diridhoi sak dikersakno, ana dikersakno tok tapi ora diridhoi. Iku nek tumrape Gusti Allah. Nek tumrape kawula, perkara iku nek dikersakno, dikarepno pasti disenengi, diridhoi. Tapi nek gak disenengi, gak diridhoi, pasti dia ora karep. Sampeyan apa jenenge mangan, misalkan karep mangan, seneng mergo seneng, ridho sampean mangan, sampeyan ora dadi wareg, sampeyan ora karep mangan, ya ora apa-apa. Berarti sampean sudah tahu konsekuensinya yaitu lapar, ditambahkan. Maka kelaparan itu, tidak kenyang itu sudah dalam cakupan karepe sampean dhewe. Seneng gak seneng sampean karep. Nah, nek Gusti Allah Subhanahu wa taala iku kudu sampean bedakno. Ana sing diridhoi tur dikarepno, ana sing dikarepno tapi ora diridhoi. Lah termasuk kemusyrikane Abu Jahal iku wis kersane Gusti Allah tapi ora diridhoi oleh Allah. Penjabarane ngeten, Kak. Kula nek gawe tamsil kula nderek guru kula. Supaya kita akan memahami akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwasanya hamba itu tidak menciptakan perbuatannya sendiri, tapi semua adalah fi'lul ibad khalqun min khuluqil billah. Semua perbuatan hamba itu adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi hamba tadi diberi pilihan untuk apakah diciptakan pada dirinya sesuatu yang diridhoi oleh Allah, apakah memilih untuk diciptakan pada dirinya sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Gambarannya ngeten. Kekufurannya Abu Jahal itu tanggung jawabnya Abu Jahal. Tapi iku wis kersane Gusti Allah. Itu sing nyiptakno Gusti Allah. Lho kok bisa, Gus? Nah, gini gambarannya. Pasti sangat agak bingung, mengabstraksikan itu agak bingung. Nah, sampai kula angsal keterangan ngeten. Gambaran ngeten. Tamsilnya ngeten. Saking guru kula ngeten. Paribasane, kula niki juragan. Saya punya karyawan banyak sekali, juragan, material, toko bangunan nopo-nopo. Saya punya banyak karyawan. Nah, di antara banyak karyawan itu saya tahu track recordnya satu persatu. Tapi saya akan memberikan ujian kepada masing-masing karyawan itu sebagai sebuah pilihan bagi dia memilih apa yang dia lakukan dan nanti akan dia bertanggung jawab. Si fulan, si A, saya panggil, kamu belanja material, modal, kasih uang 500.000. Untuk apa ini, bos? Kamu belanja semen. Nanti laporan ke saya. Siap.
laksanakan. Dia pergi belanja ke toko sebelah untuk bahan kulaan, terus dibawa ke toko saya, dia bawa 500.000 dapat semen 10. Nah ternyata nggak dikei susu, mergo jari DE regone pas sak sekete ewu. Yang satunya saya panggil, kamu juga belanja semen, tidak tahu ini satu sama lain berapa, atau tahu pun nggak apa-apa, kamu belanja. Dia kembali ke saya bawa uang kembalian 10.000. Jadi tetap bawa semen 10 plus susu 10.000. Berarti dia yang kedua ini jujur membelanjakan harganya semen 149.000 kali 10 490, berarti sisa 10.000 dikembalikan ke toko, ke kantor, ke kas. Dua orang ini tipikal contoh bagaimana seorang hamba berbuat atas pilihannya. Saya katakan kepada sampean, si fulan yang jujur tadi, dia melakukan kejujuran dengan mengembalikan uang 10.000 itu. Hakikatnya dia menciptakan apa enggak? Tidak menciptakan perbuatan apa-apa dia. Dia hanya memilih. Begitu juga yang si fulan yang tidak jujur, dia tidak menciptakan ketidakjujuran. Dia hanya memilih untuk tidak jujur. Nah, karena hakikatnya uang 10.000 yang dia kembalikan dari orang yang jujur tadi kepada saya sebagai majikan, juragan toko, itu adalah uang saya sendiri. Kita baca. Dia yang tidak mengembalikan apa-apa, itu dia tidak menciptakan ketidakjujuran. Dia tidak melakukan apa-apa daripada uang saya. Uang saya dipilih untuk dikantongi. Mestinya 49.000, dia lapor 50.000. Yang 10.000 sisanya kali 10 tadi 1.000 kali 10 dia bawa. Uang 10.000 yang dia bawa itu hakikatnya uang dia sendiri atau uang saya, uang juragan toko, uang juragan. Maka uang 10.000 yang dia ambil itu bukan dia yang menciptakan, itu tetap uang si bos. Cuma dia memilih untuk tidak mengembalikan itu. Nah, begitu juga seorang mukmin diberi pilihan oleh Allah untuk beriman kepada Allah. Seorang musyrik diberi pilihan oleh Allah untuk apakah iman atau tidak iman. Faman syaa fal yu'min, faman syaa fal yakfur. Sapa sing gelem karep iman imano, sapa karep kafir kafiro. Tapi yang menciptakan keimanan itu Allah, yang menciptakan kekufuran itu juga Allah Subhanahu wa taala. Penjelasannya selanjutnya bagaimana? Mergo wong iku iso iman iku mergo duwe akal, duwe ati oleh hidayah oleh Allah. Dia milih iku. Lah orang kafir memilih kekafiran, hakikatnya sing menciptakan kekafiran Gusti Allah. Tapi dia memilih kekafiran itu. Mergo apa? Jane dia cara milih iman ya iso. Soalnya kondisi yang dia ada pada dirinya itu memungkinkan untuk beriman ataukah memungkinkan untuk berkafir. Ini. Nah, dari situlah kita akan tahu ada perkara yang diinginkan oleh Allah tapi juga diridhoi. Yaitu pada kasus juragan tadi itu menginginkan si fulan yang jujur tadi untuk belanja dan dia mengembalikan uangnya. Maka dia memilih jujur, kemudian dan Allah menginginkan dia jujur, memberi kesempatan dia berbuat jujur dan diridhoi oleh Allah. Begitu juga ada perkara yang diinginkan oleh Allah tapi tidak diridhoi oleh Allah. Dalam konteks karyawan yang tidak jujur tadi,
diberi kesempatan oleh Allah untuk melakukan perbuatan memilih tidak jujur, maka Allah itu menginginkan itu. Tapi Allah tidak ridho. Si bos tadi itu menghendaki si karyawan yang tidak jujur itu untuk melakukan pembuktian ketidakjujurannya. Engkau akhir bulan tinggal totalan. Oh, ternyata kamu terbukti memilih tidak jujur, maka itu sudah saya inginkan. Biar kamu memilih itu dan akhir bulan saya bisa membuat alasan untuk memecat kamu. Saya tidak ridho dengan pilihan kamu, tapi itu sudah saya inginkan. Dari mana kita tahu si bos itu bisa menginginkan? Karena si bos tahu tipikalnya si fulan ini, wah perang-perang dino kerja gak tanda gawe gak beres iki. Wah, saya harus membuat suatu ujian supaya dia melakukan suatu ujian tadi itu tidak lulus dan saya bisa memberi alasan untuk memecatnya. Begitu juga si fulan yang jujur. Saya beri suatu ujian, kemudian dia lakukan ujian itu dengan lulus dan saya memberi alasan untuk memberikan penghargaan. Hakikat kita hidup di dunia sama. Allah Subhanahu wa taala menghamparkan kepada kita pilihan-pilihan. Yang pilihan-pilihan itu semuanya hakikatnya adalah ciptaan Allah, tapi kita memilih apa? Nah, kalau kita memilih beriman, beramal soleh, maka nanti pada waktu perhitungan amal, nanti di akhirat kita dianggap lulus dan diberi penghargaan, yaitu Jannatul Firdaus. Allahumma amin. Tapi kalau kita di dunia diberi kesempatan, kemudian memilih, naudzubillah, orang kafir memilih tidak mukmin, tidak iman, kufur kepada Allah, maka ketidakimanan dia itu adalah ciptaan Allah pada dia, tapi itu pilihannya dia sendiri. Nanti pada waktu perhitungan amal dilaporkan, oh kamu dulu diberi kesempatan, ternyata kamu memilih untuk tidak jujur atau tidak iman kepadaku, kata Allah. Maka sekarang selesai perhitungan amal, kamu mendapatkan punishment, yaitu diberi azab. Nah, Abu Jahal itu oleh Allah Subhanahu wa taala memang dikehendaki tidak iman, tapi diberi kesempatan oleh Allah untuk seumpama dia bisa beriman. Dengan bukti apa? Allah mengutus Nabi Muhammad SAW untuk tetap mendakwai Abu Jahal. Sehingga kalau Abu Jahal itu memilih iman, maka dia akan mendapatkan pahala. Tapi dia tidak mau memilih iman. Tapi kesempatan untuk beriman ada. Buktinya apa? Rasul dikirim kepada mereka, kepada orang musyrik itu. Nah, kalau kemudian orang musyrik dengan alasan ayat ini, wah iki kersane Gusti Allah. Lah apa Gusti Allah ngutus para rasul. Nah, ini harus kita pahami. Ini permasalahan yang pelik di dalam masalah akidah, supaya paham. Disinilah akidah Ahlussunnah wal Jamaah lebih unggul daripada akidah Mu'tazilah. Yang mengatakan Mu'tazilah itu manusia menciptakan perbuatannya sendiri. Nah, kalau itu yang dilakukan oleh Mu'tazilah, ini akan gampang dipatahkan oleh alibinya orang-orang musyrik. Mu'tazilah kalau berhadapan dengan alibinya orang musyrik sebagaimana ayat ini, orang Mu'tazilah tidak bisa menjawab. Makanya ada perdebatan yang masyhur antara ulama Mu'tazilah dengan ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Orang Mu'tazilah mengatakan Allah wajib berbuat yang maslahah. Kalau Ahlussunnah wal Jamaah, Allah maha berkehendak dan tidak terpaut atau tidak disandarkan apakah maslahah apa tidak maslahah. Karena kemaslahatan bagi hamba itu adalah sesuatu yang sifatnya nisbi. Sementara Allah Subhanahu wa taala adalah maha mutlak. Piye peristiwa ini? Peristiwa ini pada saat anak kecil mati sebelum akal baligh. Terus iki mati kok dikek endi iki? Wah. Mereka Mu'tazilah mengatakan
wah gak bisa, ini nanti di neraka, mergo wong tuane rokok. Gak bisa, ini dia belum mukallaf dan seterusnya. Perdebatan panjang, akhirnya nek Gusti Allah kudu melakukan yang maslahah, pasti akan diprotes oleh hamba yang lain. Diprotesnya piye? Lho nek arek cilik urip di antara orang kafir, bapak tuanya orang kafir, dia selesai masalahnya karena dia belum mukallaf. Pasti orang yang mati dalam keadaan kekafiran, dia mati baligh, dia akan protes kepada Allah. Ya Allah, kalau tahu masalahnya saya adalah mati kecil, kenapa saya dihidupkan sampai besar? Nah, ini Mu'tazilah gak bisa jawab. Makanya Ahlussunnah wal Jamaah, Allah Subhanahu wa taala khairuhu wa syarruhu minal, baik dan buruk itu adalah Allah yang tetapkan. Maslahat dan tidak maslahat itu adalah sebatas jangkauan akal manusia yang tidak bisa menjadi tolak ukur fi'lullah Subhanahu wa taala, perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka ikut faham. Jadi walhasil apa yang dilakukan? Ini saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza kalamun shahihun fi haddidati. Ucapan orang musyrik tadi itu seakan-akan benar di dalam substansinya. Tapi mereka menjadikan ucapan itu sebagai sebuah alasan kebatilan. Mereka mengatakan Allah ridho atas kekufuran mereka dan beriktikad bahwasanya kehendak Allah itu pasti sudah berkesesuaian dengan ridhonya Allah. Wa hadza i'tiqadun batil. Ini adalah i'tiqad yang batal. Bagaimana itu? Kita bisa menolak alasan mereka. Wa hasilur raddi alaihim ayyuqala innal iradata la tastalzimu ar-ridho. Sesungguhnya kehendak itu tidak otomatis berarti adalah keridhaan. Bal qad yuridu syai'an wa la yarda bi. Bahkan tetapi kadang-kadang Allah menghendaki, menginginkan sesuatu tapi tidak meridhoinya. Model tadi itu. Juragan tadi menghendaki orang itu untuk melakukan ketidakjujuran, tapi hakikatnya juragan tadi tidak ridho dia jujur. Dia tetap seneng nek dia kaula iku karyawannya jujur biar tetap bisa diteruskan kerja dengan dia, perusahaannya tambah besar dan sebagainya. Itu kalau manusia. Tapi mau tidak mau karena diberi kesempatan untuk misalkan dia supaya jujur, tetap tidak ngelakuin jujur, maka mau gak mau harus dipecat. Jadi sing nyiptakno ketidakjujuran sapa? Bos. Karena bos telah memberi kesempatan pada dia, memberi uang 500.000 dan belanja tidak dipantau, kemudian kembali tanpa mengembalikan susu. Sing menciptakan kejujuran siapa? Bos. Karena apa? Bos memberi kesempatan kepada si jujur, membawa uang 500.000, belanja, kembali kepada bos dengan 10 sak semen dan uang kembaliannya dikembalikan. Menciptakan perbuatan si bos, tapi memilih apakah memilih jujur atau tidak itu adalah pilihannya sendiri. Dan disitulah si bos menginginkan dia memilih untuk tidak jujur dan itu terbukti dia lakukan, maka dia tidak ridho dan otomatis si yang tidak jujur tadi diazab oleh Allah atau dipecat oleh si bos. Orang mukmin, faman syaa'a falyu'min, faman syaa'a falyakfur. Karep mukmin monggo, karep iman monggo. Semua sudah dihamparkan oleh Allah untuk bisa beriman. Kalau melakukan kekufuran, ya silakan. Nah, disitulah kita tahu bahwasanya Rasul itu hanya bertugas mengajak dan menyampaikan. Makanya dalam ayat selanjutnya, fahal al rusuli illal balaghul mubin. Tidaklah bagi para rasul kecuali hanya menyampaikan. Nabi Muhammad SAW hanya menyampaikan kepada Abu Jahal, Abu Lahab, imano. Soal dia milih apa gak, itu adalah sudah
dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun Allah tetap tidak ridho kepada kekufurannya Abu Jahal. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ba'asna, lan yaktini teman-teman ngutus sapa kita Allah fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wastanibut taghut faminhum man hadallah wa min man haqqat alid dalalah fasiru fil ardi fangduru kaifa kana aqibatul mukazzibin. In takhris lamun ngungseng panjenengan ya Rasulullah dukus di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hudau ing atase pitu hidayahe al-kufar. Waqat adol lan teman-teman nyasarake sapa hum ing al-kufar sapa Allah Gusti Allah. La takdir ora bakal mampu sapa panjenengan Muhammad ala zalika ing atase kono khurs al-hudayah. Kanjeng Nabi pengin umat sedaya mlebet Islam, umat iman kepada Gusti Allah. Semangat kanjeng Nabi niku. Tapi Gusti Allah pun dawuhke intahris ala hudahum fa innallaha la yahdi may yudillu wa ma lahum min nasirin. Tapi fa innallaha Gusti Allah iku la yahdi ora bakal hidayah sapa Allah bil bina iklan mabni lil maf'ul walil fa'il la yuhda saged la yahdi saged. Fa innallaha Gusti Allah la yahdi ora paring hidayah sapa Allah. Utawa fa innallaha Gusti Allah iku la yuhda ora paring hidayah sapa man wong yudillu kang sasar sapa man. Nek yahdi la yahdi ora bakal paring hidayah sapa Allah man ing wong yudillu kang sasar sapa man. Min man ing wong yuridu kang ngarepake sapa Allah idlalahu ing kesasarane man. Wa ma lahum lan ora ana kedue man yudil apa min nasirina saking wong kang nolong bantu ai mani'ina tegese mencegah min azabillahi saking azabi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Padha mek ini Cak. Padha mek perbuatan maksiat ambek ibadah. Nek mau iman ambek kufur. Saiki wong mukmin sing maksiat ambek wong mukmin sing taat. Ketaatan kita itu adalah atas penciptaan Allah kepada diri kita mampu melakukan ketaatan. Kemaksiatan kita itu juga atas Allah menciptakan kita melakukan kemaksiatan. Tapi Allah tidak menghendaki dalam orang mukmin untuk berbuat atau tidak ridho kepada orang mukmin untuk berbuat maksiat. Walaupun itu kehendak Allah, tapi tidak ridho. Udah mau konteksnya sama. Allah kita berbuat ibadah. Allah menghendaki keibadan kita dan ridho atas keibadan kita. Waksamu lan podo sumpah-sumpah sapa akeh billahi kelawan nggo jenenge Allah jahda imanihim ing pol-pole sumpah-sumpahe wong akeh al musyrikun al kufar ai ghayat ijtihadin tegese kelawan kato-katoke ijtihadi al kufar fiha ing dalam perkara apa iki. Fa idza kana al-amru 'aziman halafu billah. Kato-katoke waksamu lan sumpah-sumpah sapa al-kufar billahi klan asmane Gusti Allah jahda imanim ing dalem kato-katoke sumpah-sumpahe al-kufar. Ai ghayada ijtihad tegese kato-katoke usahane al-kufar fiha ing dalem aiman. Layab asu sumpah pi layab asu ora bakal ngutus sapa Allah Gusti Allah man ing wong yamu tukang bakal mati sapa man. Wah, Gusti Allah ora bakal bisa membangkitkan orang yang mati. Layab asu ora bakal bangkitake sapa Allah Gusti Allah man ing wong yamu tukang wis mati sapa man. Qala jawab sapa Allah taala bala yo ba ora ngono Cak. Yab asu bangkitake sapa Allah hum ing al man yamut wa dan kelawan janji ale ngatasi perkara hakon kelawan nyoto masdaroni iku masdar karoni muakkadani kang den koko akari mansubani kang diwaca nasab karoni bi fi'lihi ma kelan fi'ili masdaroni
al muqaddari kang den kira-kira apa fi'luhuma ai wa atadzalika wa haqqahu haqqan wa ada janji sapa Allah wa dan kelawan janji temenan ali ngates wa'at wa haqqan nyatakne sapa Allah hu ing perkara wa'at haqqan kelawan nyoto walakin tetapin aksaron nasi tetapin akeh-akeh menungso ai ahla Makkah tegese ahli Makkah iku layak lamun ora padha ngerti sapa ahli Makkah. Dzalika imkun wa'dun dibayina supaya jelasake sapa Allah ai muta'alliqun iku bergumantung biyab asuhum kelawan kalimat yab asuhum al muqaddari kang den kira-kira ake sapa kalimat yab asuhum ai wa yab asuhum liyubayyina lahum walahum jelasake lahum maring al kufar alladzi ing perkara yakhtalifuna kang padha sulaya sapa alladzi al kufar ma'al mukmina sertane padha kang mukmin fihi ing dalam alladzi min amri dini saking urusan agama bita'dzibim kelawan diazabe al kufar wa isabatil mukminina den ganjare wong mukmin wal ya'lamal ladzina kafaru annahum kanu kazibin wal ya'lam lan supaya do ngerti sapa alladzina akeh kafaru ngabodo kafir sapa alladzina annahum sining alladzina kafaru kanu ana sapa alladzina kafaru iku kazibina padha goro-gorohake padha gorake fi ingkaril ba'si ing dalem ingkari kebangkitan innama qauluna li syai'in idza aradnahu ayyaku annaku lahu kun fayakun innama qauluna ang besurutai dawuh kita Allah innama qauluna ang besurutai titah kita Allah keputusan kita Allah li syai'in kudu suci iku idza aradna ing dalem sing ngarepake sapa kita Allah ing syai' ai aradna tek sing ngarepake sapa kita Allah ijata ing mewujudkan syai' wa qauluna utai kalimat qauluna iku mubtada'un mubtada' khobaru kang utai khobar mubtada' iku annaku la yen to ngucap sapa kita Allah iku annaku la yen to ngucap sapa kita Allah lahum maring syai' kun ana apa syai' fayakun muka ana apa syai' sesungguhnya keputusan kami kata Allah terhadap segala sesuatu adalah apabila aku berhendak kata Allah terhadap sesuatu maka aku katakan kepada sesuatu kun fayakun muka ono sesuatu itu jadilah maka akan terjadi ai fahuwa muka tasya iku yakunu bakal ono wa fi qiraatin dalam qiraat bin nasbi kelan diwaca nasab atfan kelawan atfan krono dadi atof krono atfan krono atof ala nakul ngatasi kalimat nakul innama qauluna li syai'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakuna ngoten kun ana apa sek fayakuna mongko ai fa ayyakuna mongko ana apa sek ataf tembriku tapi nek kun fayakunu langsung jadi jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ayat utai ayat iku li takriril qudrah krana nyatakno ngukuake kekuasaan Allah alal ba'zi ngatasi bangkitno wong mati walladzina utai ngake hajaru kang padha hijrah sapa alladzina fillahi ing dalam Gusti Allah. Ini ayat sudah intikal dari kalimat menceritakan orang-orang musyrik kepada orang-orang sudah cerita tentang orang-orang mukmin Makkah. Siapa itu? Wong akeh mukmin Makkah alladzina rupeng akeh hajaru kang padha hijrah sapa alladzina fillahi ing dalem Gusti Allah. Iqamati dini krana ngedekno agamane Allah. Maknane hijrah dari Makkah kepada Madinah memilih untuk beriman min ba'di ma dzulimu saking sause perkara min ba'di ma dzulimu saking sause perkara dzulimu kang padha didolimi sapa alladzina ai bil adza kelawan piloro min ahli Makkah saking penduduk Makkah. Orang-orang yang memilih hijrah kepada Allah setelah mereka dianiaya oleh teman-temannya di Makkah. Wahum utai alladzina hajaru fillah iku an-nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad lanu bawi annahum yaktine bakal nyiapake temen sapa kita Allah lanu bawi annahum yaktine bakal nyiapake temen sapa kita Allah hum ing alladzina hajaru
ai nunazziluhum tegese menyiapkan sapa kita Allah, menurunkan atau menempatkan, nunazziluhum menempatkan sapa kita Allah hum alladzina hajaru fid dunya ing dalam donya daron ing omah hasanatan kang bagus rupane ya utai darul hasanah iku al madinatu kota Madinah wal ajrul akhirat yektine utai ganjaran akhirat ay al jannatu tegese utai surga iku akbarul luwih gedhe ay adzamul luwih gede. Mereka yang berhijrah di jalanku kata Allah, memilih beriman kepada kata Allah, akan aku siapkan kepada mereka kehidupan yang baik di dunia dan nanti di akhirat diberi kehidupan yang lebih baik lagi. Laukanu ya'lamun, laukanu lamun padha ngerti sapa alladzina ya laukanu padha ngerti sapa al kufar ya'lamuna, laukanu padha lamun padha ana sapa al kufar iku ya'lamuna padha ngerti sapa al kufar. Kalau orang-orang kafir tahu, harusnya mereka tahu. Ai al-kufar tegese pira-pira kafir. Ai al-mukhtalifuna tegese kang padha sulaya-sulaya tidak mau anil hijrah saking hijrah. Ma ing perkara lil muhajirina kedhe kang padha gelem hijrah minal karomati bayane saking kehormatan. Lawafaku yektine padha bakal nyocoki sapa al kafirun hum ing al muhajirin. Hum utai al muhajirun orang-orang yang berhijrah di jalan Allah alladzina iku akeh sabaru kang padha sabar sapa alladzina ala adzal musyrikin ing atase pilorone wong musyrik wal hijratu utai hijrah iku idharuddin krana menampakkan agama wal hijrati utai hijrah iku idharuddin krana nampakake agama wala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina sabaru iku ya tawakkaluna padha pasrah-pasrah kabeh fayarzuquhum mongko paring rezeki sapa Allahum ing alladzina hajaru wa sabaru min haitsu la yahtasibun min saking sekirane min haitsu saking arah la yahtasibun kang padha min haitsu la yahtasibun saking arah ora padha nyangka-nyangka wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim wa ma arsalna lan orang ngutus sapa kita Allah min qablika saking sadurunge panjenengan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rijalan kejaba pira-pira wong lanang-lanang nuhi kang paring wahyu sapa kita Allah ilaihim maring rijal la malaikatan orang malaikat. Ini ucapan ini adalah jawaban atas ucapan-ucapan musyrik. Mereka mengatakan wong musyrik ngomong ini, ora pantes Gusti Allah ngirim utusan kok padha menungsone. Ae dhewe gengsi manut paring padha menungsone. Mbaya ngirim utusan rasul iku sing teko malaikat. Jawabane Allah, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Dan tidaklah kami kutus kepada sebelum engkau wahai Rasulullah kecuali juga sama orang-orang yang kami beri wahyu kepadanya, yaitu sesama sebagai manusia. Nah, jadi walhasil orang musyrik itu cuma gaya alasan tok. Begitu sing diutus Kanjeng Nabi adalah seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka ngomong mbok yo sing diutus malaikat. Begitu sing diutus malaikat, misalkan Allah mengutus rasul-rasul itu berupa malaikat, mereka alasan, wah yo gak yo pantes sing diutus malaikat iso taat. Awe dhewe menungso ora iso taat kaya dhewe malaikat ya ora apa-apa lho. Dadi wong musyrik ku selalu gawe alasan. Sing diutus nabi padha menungsone, alah ge apa melok padha menungsone. Ya ora pantes ngutus utusan kok menungso padha menungsone. Sing diutus kudu malaikat. Begitu sing diutus malaikat gak gelem taat, alasane ora mampu taat siji karo malaikat. Nah ini wong musyrik ku pasti gak alasan saja. Ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Nah, makanya itu memiliki sebagian ulama mengatakan bahwasanya Rasulullah atau utusan Allah itu pasti dari golongan laki-laki. Dalilnya ayat ini. Ayat ini juga sebagai dalil daripada pendapat sebagian ulama yang mengatakan semua rasul itu adalah pasti laki-laki, rijal.
Lah malaikat. Fas'alu moko padha takono sapa sira kabeh. Ala zikri ing ahli zikir. Rupane sapa ahli zikri ai al ulama wong kang alim-alim bitaurati kelawan kitab Taurat wal Injili lan kitab Injil. Kalau kamu nggak percaya, coba tanyakan kepada orang-orang cendekiawan, para pemuka-pemuka ahlul kitab. Disebut semua ahli zikri. In kuntum lamun ono sapa sira kabeh iku la ta'lamu ora padha ngerti sapa sira kabeh. Dzalika ing kun perkara. Fa innahum maqasni ahli zikri iku ya'lamunahu padha ngerti sapa ahli zikri hu ing perkara. Wa antum utai sira kabeh al musyrikun ila tasdikihim maring benerno ahlul kitab iku aqrabu luwih parek min tasdikil mukminin tinimbang oleh benernone wa antum ta sira kabeh al musyrikun ila tasdikihim maring benernone maring ahlul kitab utawa ahlul zikri iku aqrabu luwih gampang luwih parek min tasdikihim tinimbang oleh min tasdikil mukminin tinimbang oleh benernone wong mukminin wong iman bi Muhammadin kelawan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ayat ini kafir Quraisy niku kafir Mekah meyakini kanu ya'taqiduna an alal kitab indam ilmul kutubil qadimah wa qad arsalahum rusulan. Kafir Quraisy Mekah itu paham Cak kalau mereka mengetahui bahwasanya ada di antara kaumnya yang disebut ahlul kitab yang mengetahui ilmu-ilmu tentang kitab-kitab zaman dahulu yaitu Taurat dan Injil. Dan di mana di dalam kitab suci Taurat dan Injil itu juga diterangkan tentang Allah telah mengutus para rasul sebelumnya. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman dan sebagainya dan lain-lain. Dan semuanya adalah manusia biasa. Wa kanu basyaron. Fa idza sa'aluhum fala budda ayyajibu anna ar-rusul ladzina ursilu ilaihim kanu basyaron. Kalau mereka bertanya kepada ahlul kitab, pasti ahlul kitab akan juga menjawab bahwasanya rasul-rasul yang diutus sebelumnya juga adalah manusia biasa yang lain. Nah. Fa ina idzin yazulu fi an qulubi ar-raib wasyak. Tapi kenyataannya mereka mempercayai nabi-nabi sebelumnya adalah manusia biasa, tapi tidak mau mempercayai Nabi Muhammad adalah seorang nabi. Itu plan-plannya orang musyrik seperti itu. Walhasil wong musyrik, wong kafirku selalu cari alasan pembenaran untuk tidak mau beriman kepada Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadame iblis itu tahu kalau dia diperintah Allah untuk bersujud kepada Nabi Adam, bahwasanya itu adalah sebagai penghormatan atas perintah Allah untuk bersujud kepada Adam itu tidak kemudian memusyrikkan Allah. Karena Allah yang memerintahkan. Sujudnya bukan sujud menyembah, tapi sujud menghormat. Tapi iblis gaya alasan. Wah, mboten saged Gusti kula kok sujud maring Adam iku piye? Adam niku sebangsa saya. Bahkan termasuk makhluk ciptaan Engkau yang kemarin sore lebih dulu kami. Kenapa kami harus bersujud kepada Adam? Kalau dilihat dari masalahnya, iblis itu mencari pembenaran. Sebenarnya kalau dia mengakui itu adalah perintah Allah, selesai. Mau itu diperintah sujud kepada Adam atau siapa, itu urusan Allah. Lihatlah siapa yang memerintahkan. Nah, tapi iblis gengsi. Di situ dia mengatakan ana khairun minhu. Wah, kami lebih mulia dari Adam. Nah, itulah orang musyrik, orang kafir sama. Mereka itu tahu kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang ahli kitab juga tahu kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mereka tidak mau mukmin, tidak iman. Karena gengsinya mereka, karena ketakaburan mereka. Ketakaburan itulah yang menjadikan dia tidak mau beriman. Bismillahirrahmanirrahim bil bayyinat.
bil bayyinat. Ayat ini sebagian juga oleh ulama dijadikan dalil fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Dalam koridor sesama umat mukmin, semua umat Islam, kita sudah punya pedoman Al-Qur'an. Al-Qur'an itu juga disebut sebagai az-zikri. Maknanya orang mukmin yang ingin mengetahui ajaran Nabi Muhammad, ingin mengetahui Al-Qur'an, kita diperintahkan untuk bertanya kepada ahlul Quran, kepada al-ulama yang mengetahui maksud isi tafsir daripada kandungan syariat Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW kalau kita tidak tahu. Makanya memiliki ayat ini juga dalam internal umat Islam adalah dalil wajibnya taklid di dalam masalah agama kalau kita tidak mengetahui permasalahan. Dan faktualnya tidak semua umat Islam mengetahui pemahaman agama sama seperti sahabat. Yang pengetahuan sahabat itu adalah tuntas karena berbarengan dengan saat Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Sehingga orang yang datang setelah sahabat cukup bertanya kepada sahabat, tidak perlu langsung mendalilkan kepada Al-Quran maupun hadis Rasulullah. Bertanya kepada sahabat menjabarkan itu sama dengan isi Al-Quran dan hadis. Bahkan jangankan kepada selain sahabat kepada sahabat, sesama sahabat saja itu tidak semuanya sama kadar pengetahuannya terhadap kandungan Al-Quran dan hadis. Sehingga ada kibaru sahabat, pembesar sahabat. Rasulullah mengetahui Sayyidina Mu'ad itu paling fikih, Sayyidina Zaid itu adalah paling ahli mengetahui tentang waris, ilmu faraid, afqahnya siapa, yang paling ngerti qiraat siapa. Kibaru sahabat yang lain cukup tanya kepada pembesar sahabat. Nah itu sesama sahabat, apalagi kepada semua umat Islam. Kok kabeh kok pengin ngrasakno dalil teko Quran, dalil teko hadis, teko didalani. Cukup kita bertanya kepada sahabat. Loh Gus, piye carane takok sahabat? Wong kita gak pernah ketemu sahabat. Ya berarti takok wong sing pernah ketemu sahabat. Siapa itu? Tabi'in. Apa-apa yang dikatakan tabi'in adalah rujukan yang sama dengan yang disampaikan oleh sahabat. Kita gak pernah ketemu tabi'in, Gus. Ya tanya kepada orang yang bertemu tabi'in. Namanya tabi'in. Nah masa tabi'in itulah masa ulama-ulama mengkodifikasikan, mengumpulkan pemahaman agama Islam melalui fikih dan segala macam. Itulah masa lahirnya Imam Maliki, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Ya cukup melok mazhab Imam Malik berarti melok mazhab tabi'in. Padha wae melok mazhab tabi'in, padha melok mazhab sahabat. Melok Imam Syafi'i podo, melok Hanafi podo, Imam Maliki podo, Hanafi podo. Jadi gak kabeh perlu dalil teko Quran hadis. Ayo saiki misalkan gini. Takok. Semua harus berdasarkan dalil Quran hadis. Iya memang iya. Tapi apakah semua umat Islam mempunyai kemampuan yang sama untuk itu? Kalau tidak sama kemampuannya cukup melok sing mampu. Nek kang be dipeksa dalil gak karu-karuan, dalil gak salah kaprah. Bahkan dalam koridor tertentu pun tidak semuanya tersampaikan melalui Quran hadis. Ada yang merupakan fi'lur Rasul sallallahu alaihi perbuatan Rasulullah. Yang fi'lu itu tidak ada jabarannya, hanya bisa dilihat langsung. Dan kita meniru yang melihat langsung. Contoh dalam hal ini adalah masalah ini zaman ojo kaget. Wong kok kakean dalil itu dudukan permasalahan dulu. Kalau ahlinya enggak apa-apa, kalau enggak ahli wis enggak usah melo-melo. Kok sama ditakoki didalili gak iso jawab dalile ora usah grogi. Ya pancen gak ono dalile, dalilku melok Fathul Qorib selesai. Mergo Fathul Qorib ku dirunut padha ambek melok Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mesti melok dalil. Saya gini kemalan dalil saya tanya.
Teng Quran niku wonten gak perintah salat? Wonten ta mboten? Wonten. Hadis Kanjeng Nabi memerintahkan salat. Wonten. Tapi carane salat cara Quran. Ayo dudukno kula. Carane salat carane hadis Kanjeng Nabi. Ayo tunjukkan kepada saya. Sing langsung cara hadis lho yo. Ayo kita bulul marom. Wonten kita. Temiriku bab salat berapa hampir sepertiga kitab itu bab salat. Ayo aku pengen ngerti cara salat, cara bulul marom. Hadis Kanjeng Nabi Ibnu Hajar Al Asqalani, seorang hafidul al-hafid yang hafal ratusan ribu hadis. Tidak ada di situ Imam Ibnu Hajar Al Asqalani menceritakan cara salat detail koyo salat sampeyan saiki. Gak ono. Temriku ono kumpulan hadis-hadis iki sing prakteknya itu harus mencontoh. Tidak bisa langsung cara hadis. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Kanjeng Nabi dawuh nang sahabat, sahabat, salato melok aku salat carane iki." Wis langsung copy paste. Deloken aku salat wis melokno iku. Lah saiki nek melok dalil hadis, dalil Quran, ora bakal ketemu salat cara Kanjeng Nabi. Yang ada adalah kategori-kategori yang perlu dijabarkan oleh istihad. Nah itu adalah urusan para ahlu zikri, ahlu istihad. Sing gampang, pelok nurun ngono ae. Mengcopy paste. Kita disuruh sholat seperti sholat melihat Rasulullah. Nah karena kita belum pernah melihat sholatnya Rasulullah SAW, semoga kita semuanya nanti bersama Rasulullah. Allahumma amin. Maka kita mengerjakan sholat seperti sholatnya orang yang pernah melihat sholatnya Rasulullah. Siapa itu? Para sahabat. Jadi saya tanya, zaman pernah belum melihat sholatnya sahabat? Belum pernah. Semoga kita nanti bersama sahabat. Maka kita melakukan sholat mencontoh orang yang pernah melihat sholatnya sahabat, yaitu tabi'in. Kita nggak pernah melihat tabi'in sholat, yang melihat mencontoh orang yang pernah melihat sholatnya tabi'in, namanya tabi'in. Yaitulah yang saya sebut tadi, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hambali. Yang itu madhabnya adalah disepakati umat. Berarti kita sholat cara Fathul Qorib, podo mek sholat cara Al-Qur'an, podo mek sholat cara hadis Kanjeng Nabi, podo mek dalil langsung sahabat Kanjeng Nabi karo hadis Rasulullah SAW dan Quran. Jadi gak perlu dalil iki apa, kakean dalil. Wis pokoke cara Fathul Qorib, cara Fathul Mu'in, cara Fathul Wahab, cara I'ana, wis iku podo mek hadis Kanjeng Nabi ing dalem sholat. Makanya Kanjeng Imam Syafi'i dawuh, "Idza shahhal hadis fa huwa madhabi." Pokoknya hadis itu sahih madhabi. Artinya semua istihadnya Imam Syafi'i berpijak kepada madhab yang atau hadis yang sahih. Wis gampang. Jadi kita umat Rasulullah SAW itu adalah diberi kemudahan. Ini kita gampang. Beragama itu gampang. Orang angel-angel. Kemalan dalil iki, kemalan dalil iku. GGO malah salah nerapno dalil malah ngawur. Al-ngawuriyah. Ini wong santri wong ketemu karo sing kakean kemalan dalil ora usah grogi. Waduh gak apal dalil, aku gak apal hadis iki. Ora masalah. Karena kita yakin dengan pijakan kepada istihadnya para ulama selesai. Dan itu ada perintahnya yaitu fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Shallu kama ra'aitumuni usolli, Kanjeng Nabi dawuh. Justru nek melok kakean dalil, gak iso nerapno dalil malah salah kaprah, sing iso malah ngawur. Penerapan tidak sesuai penempatannya. Nauzubillah min zalik. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bil bayyinati kelawan pira-pira bukti. Muta'alliqun iku berkaitan. Bimakhdufin kelawan perkara kang den buang. Ai arsalnahum tegese ngutus kita Allahum ing ar-rusul bil hujaji kelan pira-pira hujjah. Al-wadihati kang cetok, kang pertelo, wazuburi lan kelawan kitab Zabur. Ai al-kutubi tegese pira-pira kitab.
Wa anzalna lan nurunake sapa kita Allah ilaika maring Kanjeng Nabi, ilaika maring panjenengan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Az-zikra ing pepeling Al-Qur'an tegese Al-Qur'an. Makanya az-zikri itu juga bermakna Al-Qur'an. Fas'alu ahla dzikri, tanyalah kepada ahli Al-Qur'an, ahlul ijtihad. Ora perlu sampean takok kepada nyandar dhewe nang Qur'an, ora perlu. Kita in kuntum la ta'lamun, lamun tidak tahu ya kita cukup tanya kepada ahli Qur'an. Nah, litubayyina supaya jelasake sapa kita Allah. Mergo saiki ada banyak orang yang mengatakan kembali kepada Quran dan hadis. Piye carane kembali? Sing wong mengkampanyekan kembali kepada Quran hadis berarti dia merasa pernah meninggalkan Quran dan hadis. Kita enggak pernah meninggalkan Quran hadis kok. Loh, sampean kan gaya kita fikih. Loh, kita fikih ku loh. Itu adalah isinya Quran dan hadis, penerapannya. Makanya ada juklak juknis ya. Nah, Quran hadis itu juklak juknisnya ya fikihnya kita itu. Yang semuanya itu terkodifikasi secara utuh sejak zaman tabi'in. Wa anzalna lan nurake sapa kita Allah ilaika man panjenengan az-zikra ing Quran alitubayyina supaya jelasake sapa panjenengan Rasulullah linnasi mar manusa ma ing perkara nuzila kang den turunake apa ma ilahi maring annas fi ing dalam Al-Qur'an minal halali saking perkara halal wal haram lan perkara haram. Kanjeng Nabi mawon diturunkan kepada beliau Al-Qur'an. Kanjeng Nabi menjelaskan kepada manusia tentang apa isi Al-Qur'an. Wala'allahum lan mura-mura annas iku yatafakkaruna padha gelem mikir sapa annas fi dzalika ing dalam kono adzikra fayatabiruna mongko ngalap iktibar fayatabiruna mongko gelem ngalap iktibar sapa alnas. Nanti Cak, ujung-ujungnya orang yang harus mendalilkan semua pemahaman agamanya kepada Quran hadis, ujung-ujungnya dia juga tidak akan mau mengakui kenabian Nabi Muhammad SAW. Karena bagi mereka sudah cukup Al-Quran. Makanya mereka ada kelompok namanya ingkarus sunnah, mengingkari sunnah Rasulullah. Mereka hanya berpijak kepada Quran saja. Karena tidak mengakui standar pemahaman agama melalui koridor yang sudah pasti jalurnya yaitu para ulama, yang mana ulama itu melihat atau bersanad kepada Rasulullah. Sebenarnya dia hakikatnya tidak mengakui fungsi Nabi Muhammad SAW, yang mana fungsi Rasul itu menjelaskan isi Al-Quran. Wal'iyadzubillah. Makanya kita Ahlus Sunnah wal Jamaah pokoke melok para ulama wis selesai urusan. Kita tidak ditaklif sesuatu yang tidak mampu, kecuali sampean mampu beristihad, apal perang puluh hadis, perang atus hadis, apal asbabun nuzul, asbabul wurud, sak pituruti. Dan sampean ape salat wae ngenteni ngapal sakmono kae, kapan salate sampean? Hah? Aku tak kepingin salat sing cara hadis langsung tak apalno kabeh. Terus kapan salate? Ngenteni apal. Gak sido apal mati dhisik gak sido salat sampean. Gitu mboten. Lah, wis pokoke Ahlus Sunnah iku wis paling gampang. Nah, nek sithik-sithik ora didu mek dalil sini. Pelok ulama kabeh ora dalil kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun wa huwa alam shawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal
عافيتني آخر كلام اهدنا الصراط المستقيم وفقنا الله لما فيه رضا والعفو منكم ووعد بسبب اللهم صل على سيدنا محمد سلام